Ũkengana ũu nĩkĩ sana? Nũndũ nĩsĩ no ũguo kwengana. No na ĩchome. Ndiakwĩthĩa vau ya say love you. Ndiĩsĩ no, lakini we, we, basi cut. Ai. Basi. Ndiakwĩthĩa vau ya say love you. No, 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 no. Nĩngĩtakwĩwa. Nionge, nionge, nionge nikawete. We. Nitatoboa yote na mũkwĩthukĩĩsya wako. Etha, efani. Haya. Ndiakwĩthĩa vau ya say love you. Misi hapa mimi nene I love you, masi. Oh, niwe wewe I love you. Ninye kwĩa wau. Na oh, niwe kwĩa wau. Na wesa kuweza mũndũ I love you, na ikitwa kwĩa sawa. Kana I say thank you. Kwĩa sawa, mo kwĩa I love you back. Wait, cut it. Kuma, ivange. Kuma vau. Au. No, si wĩthukĩĩsye. Yani, makai mũtataa ũtũvaka langi sana. Ĩmũtataa ũvaka kalangi. Na especially nĩwe yu ũndũ Mbaki Mbaki vaa winĩte. Yu mbee eamba mũvinga metho aimwĩa, "Weta wĩenda kyaũ, my dear?" Yeah. Nũndũ wa kwĩthĩa no wĩa ũnangwatanĩte, kyo kĩtumi labda ndananeenaa kana nakũnenga attention. Yani avakĩtwe langi ũvakwa ũvakwa. Aiye, pe kĩndũ ĩ ũneekie. Tako kuma lo nini, o nini. Pe kĩndũ, eka kwĩsũvana. Yes. Isu nĩ kwasya mwakosa mwĩsũvana ũusano. Pe kĩndũ neekie. Naenda kũvuta kĩu kyonthe kwĩsĩla kwĩsũva kĩwe kya. Sana wĩsũvana ata wĩla wakosania. Na iveti ĩkĩ nĩ matavike ndeke mwe, ndienda kumia siri. Iveti mweza kuona mũsee waku akwete kazawadi. Pe kĩndũ wĩkĩĩa. Pe ĩkose wĩkĩĩa. Na akamwĩkazoya kwosa tũzawadi twa mũthemba ũsu. Pe kĩndũ wĩkĩĩa. Nũndũ mũndũ ũsu akatinda akosete, tondũ nĩwĩsĩ aũthoya ka chocolate, kũnũ kwĩkata. Nũtulia. No, no, kilia. Anye ndizũvĩka tũtakataka. Si ati, si nini ama nini. Lakini ndizũva tũtakataka. Ai, umete chocolate, ai, ũnũmaalũkile. Kana nĩ kũtwae out. Unaseleilwe nza. Ngakũkũsesenge hotelinĩ. Hapana, hapana, hapana. Na, sana ũsũvana na kyawe? Nũndũ wĩ mũkosi mũnene mũno. Sana andisi kana ũmina amwe. Ona wiki ilĩ sana ndũmina. Ũsũvana na kyaũ sana, ĩsi twĩsene. Kũmũtwaa out. Ai, awa mbesa sya kũtwaa out kũu wonza kwa ũsiona. Kwa kwĩne ndo kũlya ĩ. Ũisũvana ata we, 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 we. Ĩ out yekonda bebo out. No, no, it's, sana ndũtwaa out ke, no, twĩsene we. It's, no. Sana nĩ watwaa out, ndũtwae na out. We, masi. Ona nĩ muma sya kũya Karen ngamwĩte va. Ka? Paya. Tano ikengana nzeve nĩngĩ. Ya mwiso ya ĩndĩ. Ya, ngamwĩte va Prestige. Ya mwiso na ĩndĩ. Ngamwĩte va Prestige. Ya mwiso ya ĩndĩ sana. Na ningili ko, Prestige isu weta no la ya December ya 2020. Ndiye lokosa. Iya. Ndiye lokosa. Ndiye lokosa na mega kumalania. Athika wetu. Kukosa, kukosa. Ũmũnthĩ kwambĩa ũmũnthĩ kũthiu. Nĩla mwĩta wala masyĩtwa. Meva. Ila ũthũmũlo wa yonthe. Oh, yes, yangania. Wewe na hizi sya kuja mbili va 15th na 21st. 21st. What? Mazi wizi na kwa tatu ũmũnthĩ ketha nĩ wizi tũvati kũmĩana. Isuwa na sasa nĩngwatwa mazi yangania vandũ ve vandũ. Nĩngwatwa mazi yanganja. Asante sana mwasi. No, ndiye wazi. Nĩwĩsĩ, pepe kĩndĩ na deadline yacho suo 21st. So, nĩnĩsĩ kana suo nĩ Monday. Ũmbonie vaa saa syana ata? Ah, nĩkwĩthĩie vati ati nĩkwĩthĩie saa. Ũmbĩthĩie vati. Ũmbĩthĩie ũvikie. So, nĩna kĩndũ kya suo, matukũ ma suo. Urgent. Yes. Okay. Na nĩnĩkĩkĩte akilinĩ kwakwa. Na nĩkyo kĩtumi matukũ me akilinĩ yaku. Ndi, nakwa pepe kĩndũ nĩkie yo. Ai, na atatela na mana mazu. I swear. Matukũ, mazi. Of all the people, mazi. Tiwa. Na pepe. Ona naona wapi kama menopause ukatala magi. Na pepe kĩndũ nĩkie na yo, mazi. Nĩ nthovie kabambe. Kakwekana. Karotio. Ndiye nakoja, please video call me. Sio sinye ngati ndakwete data. Hii ndio ati. Ndiye nakoja, please video call me. Nienda ati na, we, Mwongeli no. Mwongeli nĩ ngũkũ nĩ atela. Nũndũ wa matukũ asiani. We, no, patila, patila, matukũ mana ta by the way, kana tũvike vau. No, no, mautala. Kuma ũnĩ tũtha twĩweta by the way. Nĩ tũkĩtha twĩ twĩmatavya kuma ũnĩ. Maũseo tũmaete December. Yes. Ngalĩko sya kũya Kĩtui nĩ mawĩthyũlũlũko. Nzene, ĩĩ. Mao Salams kuma vala ve Damaris Nduku ya Kĩtũnga. Asante sana, Dama. Kĩla wandĩkĩte vaa, wandĩkĩte. Kakĩsoma vaa ngĩta kw'oko. Nĩnĩsĩ. Kasoma vaa nĩka kw'oko sana. Ndũkatate mwa. Masi wakwa ndũkeyĩkĩe kyonthe. Na ve kĩndũ kĩkũnzumbũa. What is it? Atongoi, tafadhali, sisi mĩneenele yenyu. Moses Kuria aneeni ata yo? Ona eka iyo, ona ti iyo, iyo ka. Nĩ Atwira. Moses. Moses Kuria. Moses Kuria, CS wa trade. Ona ve o issue ingĩ nanenete ya va Athi River. Yani ethĩtwe ainena. Kanywa wake wĩthĩte wĩna diarrhea, for lack of a better word. Yeah. Wĩthĩte. Wĩna. Ndienda weta Kĩkamba, lakini ethĩte na You can't imagine, wĩya Akenya. Ve syĩndũ mbingĩ ve syĩndũ mbingĩ sya kũmũwa. Kwoou ona namwete Ona twaete GMO, no sawa. Nũndũ ve syĩndũ mbingĩ sya kũmũwa. That is total nonsense. Nakwĩe kũtũmĩa ĩsu ya nonsense. Yeah, ĩndĩ wasomea Zano. Nina withdraw, but last week nakwĩe kũtũmĩa that word ya nonsense. Nina withdraw, lakini no, no, kwenda kwĩa, ugane no kũria. Ati yo atobwa. Eko, ĩla wanenekete Athi River. Ena atie gavana wa Masaku na mũtongoi wa kyama kya mamũtavya o nesa mamwĩa aeke ũtũmĩa kyaũ. Ndeto sya mũthemba. Nũndũ kwa no ũsyũkĩlye yĩngĩ. Ninakwĩe kũtũmĩa ndeto nonsense, na bado na wenda. Kwenye group ya Moses. Isemo chapter. Mũyĩw'a. Moses, tafadhali, apologize to Kenyans. Kĩla kĩvo, ala matwĩthukĩĩsye mo methĩe me careful na ndeto. Ona issue ĩĩ ya ngamĩle kũya ngalĩko sya Mwingĩ bado ve atongoi meũneena makavĩtũkya. Na kwĩsĩla kũneena kwaku no wingĩanĩsye, kwĩsĩla kũneena kwaku no what mũuo. Pe kĩndũ nataviwe nĩ Justus. Anambie pena tũfununu sijui kwĩ andũ meũkomboethya aĩthya. Kũndũ kwa kũĩthya? Ĩĩ, aĩthya ma ngamĩle. Pe andũ meũmakomboethya. Na yu twasye pa nĩ kwakwa, tiw'o? Ĩĩ. Na kwaku nĩ vaa. Na yu yoka yaya kwaku yĩikĩla kwakwa. Ndwĩsomesye yĩikĩla, na we ndũkomboethetye. I think kĩu nĩ kĩndũ kĩtonya yani, nĩ mwandĩki wa maũvoo vau nĩ Wycliffe, no yeah, nĩ kĩndũ kĩtonya kwatĩĩwa. Nĩw'o kana ti tiw'o? Kwĩ ala meũkomboethya, na kwĩ ala mateũkomboethya. Ikeka va, yu sana ngambĩĩsya kwĩkĩa ngwĩkĩa va. Vaa makwĩkata. Makomboethya. Kũkomboethya, nũndũ wena mbesa mũkoaje? Ĩkũkilya. Ĩtawa rabaraba. Kũkilya ki. We, World Cup is here. Ndiacha mwĩkoma, mwĩkanie. Aka nĩngũsomota ũndũ tũmũkwĩka. Afterwards. Na ũtũvyo itwĩvange. Wakila cha mwaikũlũla mũkwa mũketho nĩtũtwendie. Nĩkĩ? Yie kana wĩsĩ meika. Ũkũka saa 6 sya ũtukũ. Nĩsĩ. Ũla wĩna TV, nĩsyĩ kwonania. Ĩĩ. Kũu ngewa ya 20 kũsyaĩĩsya club. Tũikwenda ngewa ĩsu. Ningĩ na mwasya mwĩloela nyũmba mwenda kwĩkwĩloela kwĩ lab mwĩ mũkua mbui. Meloele nyũmba yu. Mwĩ mũkeloela na mwongeli. Mwendete kwĩkwĩloela na mama si. Mwendete kwĩkwĩloela na mwongeli. Nĩmwenda kwĩloela nyũmba sana. Ai, nakola. Nakola topic kwanza. Topic kola. Nataka sana mwongeli. Ĩĩ. Tukelola. Wĩkenda ũmelete mũndũ wazito? Ai, ũkathela matukũ 18 December. Kũu tuka weekend isu tukamwĩloela kĩtu. Tukelola na mwongeli. We, mwongeli. Na kina Francis. No comment. Oh, yes. Twatieni kwĩsĩla kwa Facebook, Athiani FM. iPhone wase witũ vinya witũ. Mũmanze itanda ndumu nesa, no tũkalala, tũthiũmwĩte kũu. Kaze itanda.